Mi sé Sandra Nikiaver, sé teacher bunscoile húnam, agus an rásta rihbliúnar sa ha mi tuis an ysgol Stornavai, ag níre trá sa clasa hunnacham fichid sa gá. Ha mi doch dói ag ydys na parent yn y chlawnach a chwydioch o gat na chyl gael I gach. Ha tor yr yn iadr lian. Ha larach lin mi ar ffolioch an gael ag ffwr parents. Agus y larach sy'n ha na liori chyn y fys sy'n y chlawnig y liefig yr rygys at y nir sy'n had ule y larach. Fydi at gatnach by gael ag gach hyn gyd gat y chlawn gyrwch chwyr y computer agus clic ar y rwyd agus ha chlawn y cloed yn y lior sy'n y liefig agus ha yn synach. Ha tor gyda sy'n y lan cwydioch y hyf y lior lan, y hyf larach lin ele, ha nhw afas dy chwydioch o lan. Fydiad gorir y larach lin agus fydiad brin dy cwydioch ma ha dwlu y sac le lior ha sy'n an cwydioch. So an hwad. Agus han y teacher yn ule cho jesiol y son cwydioch ma ha dwlu y sy'n mieg na parten.